ma tean. A mul ei ole pealt ise enda plaanidele jalgu olen jään. Alles tuli suvi, korraks on mis soe ja november ongi kohe käes. Tahad kuuda tõde? Tahan veel. Okei, okay, okei, okay. Mulle tegelt meeldib sinu õde, aga teda pole täna siin. Et kui medaleid siin jagataks, siis antaks mulle hõbe, aga ei no, kõik on ok, kõik on tip-top. Sõbrad mulle vedanud, talle anti diplom. Mõistad, a õhtu veel pikk on, see siin on tunde puhang, emotsioonid tsüklen. Hei, kui kuni maas pole lund, välja hiline on tund. Meil on tujud, mitte tujud, et tunden. Ja tean, et homme samal ajal on mul meeles lind su hääl ja su telefoni numbeli numbe. Aga ütle mulle, oma telefoni numbe. Kui kuni maas pole lund, välja hiline on tund. Meil on tujud, mitte sa vist juba kuulsid, mida? Et ma ei tõuta hea, okay. Ja ma sõn kutsikana varju paigas vastu peade. Et su sõbrannaga tegi miskit eelmisel suvel. Ja mis siis? See oli eelmisel suvel. Need on eelmised naised, need on eelmised mured. Kui ma nende pärast peaksin, siis ma seesmised sureks. Tän on jumalate tõlan ja me meeskonna lagi. Pärast kolme päevast jäike terve meeskonna ravin. Sain sud viie paiku missi, mis sa teed, millal tuled. Kui sa väga kaua mõned, siis mu mees ärkab üles. Olgu hakkas roosikene korda minu järgi. Nublu jookseb staadionil, mitte sinu järgi. See sugaris on kassi